Na mi amukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ri ka mi nga za mi subscribe, ni kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video ya namuntlha, ni ta va ni ri karhi ni mi endlela song review ya risimu leri ni nga ri title leswaku rirhandzu ri njhani. Eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe, a ni fambisana na Cody the vocalist. So ni ta vekela na link ya rona risimu leri kwala ka ti-comment ku endlela leswaku n'wina mi nga ri tiviku mi hatla mi ri tiva. So a ni nge teki nkarhi, kahle ni mi tlangela rona risimu leri. Okay, a ra ha. Beat by All the Composer. Unique Studio. Kasi rirhandzu ri njhani? So lani va ni khe ni vutisa ku kasi rirhandzu ri njhani? A yi ni byeli, ni ta ri twisisa njhani? So ni va ni khe ni vutisa ku kasi rirhandzu ri njhani, la ku ta ri twisisa phela. So Cody the vocalist a hlamula ku ni ta swi tivela kwihi, ku komba ku na yena a nga swi tivi ku rirhandzu ri njhani. Se ni ya mahlweni ku ha ni ta ri twisisa njhani ke? So a ku i vutisa mani? Se ni ya mahlweni kha ni ku hayi ni byeli, hayi ni byeli, hayi ni byeli. Ni va ni khe ni lava ku ta tiva ku rirhandzu ri njhani kahle kahle, hi lero ni lava ku ta tiva hi swa mampela. Ni ta ri twisisa njhani? Okay, a hi tweneni verse 1. Me ni tsale nghoma, me ni tsalela rirhandzu ya wena, rirhandzu u ma vanga milandzu. Ni tele swivutiso, se ni lava tinhlamulo, hambi ni ta hlamuli mani hi ku u kala na ndzawulo. Se laha ni sungula kahle ni ku me ni tsale nghoma ni yi tsalela rirhandzu. Loko ni ku he wena rirhandzu u ma vanga milandzu, so loko ni ku ni tsale nghoma ni tsalela rirhandzu, ni va ni khe ni ni vula rirhandzu leriya ra xianakanyiwa, hayi munhu. Kambe ka line number 2, se loko ni ku he wena rirhandzu u ma vanga milandzu, ni va ni khe ni munhuhata xianakanyiwa lexiya xa rirhandzu xi va munhu. Ni ku ni tele swivutiso, se ni lava tinhlamulo, hambi ni ta hlamula hi mani hi ku u kala na ndzawulo. So ndzawulo n'wina mi nga swi tivi ku hi xilungu i department. So rirhandzu ri kala na ndzawulo, so a ku na laha ni nga ta yisa swivutiso swa mina kona. Swi ta teka nkarhi kumbe ni ku twisisa, vanhu va misaveni nge wun'we va yimisa. So laha ni tlhela ni hlamusela ku ta ku swi ta teka nkarhi ku va rirhandzu ni ri twisisa, hi ku vanhu va misava hi nenge wun'we ra va yimisa. Loko ni ku vanhu va yimisiwa hi nenge wun'we hi rirhandzu, ni vula ku rirhandzu ra va kayakayisa. Van'wani va karhalisa va ze va ku lan'wa, van'wani va ku themendhela kasi van'wani va ku tsan'wa. So rirhandzu van'wani ra va karharisa va ze va ku hayi no va ri lan'wa kunene. Laha ni tlhela ni kombisa ku van'wani va ri themendhela van'wani kasi van'wani va ri tsan'wa. So rirhandzu un'wana na un'wana i ri hlamusela hi ku ya hi ntokoto wa leswi a nga hlangana na swona kumbe leswi a ri vonisaka xiswona. Va rhandza ku yini we rirhandzu wa hlamarisa, van'wani va ri kahle van'wani va ri wa karhalisa. So laha ni tlhela ni ya mahlweni ni tiyisisa leswiya swa ku Wun'wana na wun'wana i na mavonelo ma yena hi rirhandzu. Swilo leswi endlekaka hi mhaka wena swa chavisa, hikwalaho ka wena vanhu van'wana va tixanisa. So laha ni tlhela ni vula ku swilo leswi humelelaka hi mhaka rirhandzu heyi swa chavisa, naswona hikwalaho ka rirhandzu vanhu van'wana va tixanisa. Hi lero vanhu loko va nghene hi mbilu Van'wana hambi va kha va xanisiwa eka rirhandzu va kala va ha tshameni hi mhaka rirhandzu. Van'wana va ku lavalava kambe heyi a va ku kumi, hi ku lavana na wena va mapfala va ha nyumi. So laha ni tlhela ni kombisa ku vanhu vo tala rirhandzu va ri lava kambe doo a va ri kumi, naswona loko vanhu se va lava rirhandzu hambi munhu wa nyuma se a nga ha nyumi na ku nyuma na mapfalo ma suka. Van'wana va tlange mali vona sweswi a va ha fumi, hi ku lavana na wena van'wana va hanya bya ntsumi. Se ni tlhela ni kombisa ku van'wana va tlanga hi mali vona sweswi a va ha fumi. Ngopfungopfu lava vo va na miehleketo liya kumbe ku tshemba leswaku loko vo tirhisa mali va ta hatla va kuma rirhandzu, so loko va yi tirhisa mali liya ivi va dyiwa mali liya ivi rirhandzu va tlhela va nga ri kumi se ku va ku ri ku lahlekeriwa i waste. So swi endla ta ku na loko ku ri ka va ta va fumile hi mali liya va nga yi tlangisa no fuma se a va nge he fumi. Kasi So laha ni tlhela ni kombisa ta ku van'wani hi ku lava na rirhandzu va hanya bya ntsumi. Rirhandzu ri njhani? A yi ni byeli, ni ta ri twisisa njhani? A yi ni byeli, a yi ni byeli, ni ta ri twisisa njhani? Okay, a hi tweneni verse 2. Rirhandzu hlangana ni lambo swi lava u nge ri twisisi ri tsandze vo Mister swimanimani na vo Missus. So la ni va ni karhi ni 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 tindla ximunhuhatwa lexi xi hlamulaka verse 1 lero verse 2 yi hlamula verse 1 ni swi ndla ingaku ko va munhu un'wana loyi a hlamulaka mina ni nga vutisa le ka chorus ku kasi rirhandzu ri njhani se la Ni va ni kha ni hlamula chorus ni ku rirhandzu ri hlangananile hambi wo swi lava u nge swi twisisi ni swi teka ku ri munhu un'wana a kha a byela mina ku he he boti rirhandzu ri hlangananile hambi wo swi lava u nge ri twisisi loko ni ku ri tsandze vo Mister swimanimani na vo Missus ni va ni kha ni kombisa ku ta ku hambi vanhu lava a ni vanhu loko va catanini se va va cinca va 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 na title ya Mister and Missus so ni va ni kha ni kombisa ku na vanhu lava nga catana ri va tsandzini. Ku kuma ra mampela solo vanhu u nga tixisi van'wani va layiwe mhaka rhandzu a va yingisi. So laha ni tlhe ni kombisa ku kuma rhandzu ra mampela ku vula ntiyiso a swi olovangi u nga tixisi loko ni tlhe ni ku van'wani va layiwe mhaka rhandzu a va yingisi ku vanhu loko se va welini va va wele hi nhloko ka rirhandzu hambi se vo vo zama ku kombiwa ndlela ku he leswi mi nga endla a va nge twisisi as long as swilo swa kona swi ri karhi swi katsa rirhandzu leri va nga le ka rona. Van'wani va ra hanyi van'wani va ri a ri hanyi van'wani va lahle thawula hi ku hlangana va tihanyi. So laha ni tlhela ni kombisa ku van'wani va rirhandzu ra hanya ha kasi van'wani va ri hayi a ri hanyi hala tlhelo van'wani va lahle thawula hikuva va hlangane na va tihanyi. A va kwateke ndlelenene kasi va lahlekile va ri ku kuma ra mampela rhandzu katekile. So lavaya va nga hlangana na va tihanyi loko va ha nghena va twa ingaku va teke ndlela leyinene kasi doo va lahlekile. That's why va tlhe va ku ku kuma ra ntiyiso rirhandzu u katekile a ni vona se a va lahlekile ene va hlangana va tihanyi so ni tlhe ni ku va ri ni va ni kha ni vula vona lavaya va nga nghena ka ndhawu ya wrong. Van'wani va rirhandzu mali swi ra xavisiwa van'wani va na mali mara ka rhandzu va xanisiwa. Se laha ni tlhe ni kombisa ku ku na van'wani va believer ku loko u ri na mali rirhandzu u nga ri kuma se ni tlhe ni kombisa ku va ri va ri rirhandzu i mali ni ku swi ri ra xavisiwa. Ivi mara ni tlhela ni ku hayi mhani musi van'wana va na mali mara still ka rirhandzu va xanisiwa hi lero va xanisiwa na mali ya ya leyi va nga na yona a ni vanhu va ri rirhandzu i mali se na lava nga na mali mara why va xanisiwa if rirhandzu i mali. Van'wani va rirhandzu ri mila ku fana n'hwembe van'wani kuma ra ntiyiso swi va tekele malembe. So laha ni tlhela ni kombisa ku van'wani va rirhandzu ro timilela hi roxe mara ni tlhela ni kombisa ku ta ku van'wani ku kuma ra ntiyiso swi va tekele malembe hi to ti vutisa ku N'hwembe leyi milaka ka van'wana yo ka yi nga mili xirhapeni xa vona ke? Loko va vitana emakaya a va leli, van'wani va ri rhandzu ra ntiyiso a ri heli. Loko munhu se o va a ri marhandzwini swa straight loko se a swi twa ku misa munhu wa yena ni le kaya to mi to hlamala ku phalakaxa a ku phachisi a nga ha lelangi no lela. Ni tlhela ni kombisa ku van'wani va rirhandzu ra ntiyiso a ri heli lero loko rirhandzu ro ze ri hela swi ri ra mavunwa. Hakunene rirhandzu ra hlola ri nga ku ndlisa swoxo ivi u sala u tisola. So laha ni tlhela ni kombisa ku rirhandzu ra hlola cause un'wana na un'wana i ri hlamusela hi ndlela ya yena ni tlhela ni ku ri nga ku ndlisa swihoxo u tlhela u tisola loko ri ku dakwini ka i ta swi endla swihoxo loko se swi xaxini hi laha hi nga ta swi vona ku a ndla yini kwalaya mhani. Kasi rirhandzu ri njhani? A yi ni byeli ni ta ri twisisa njhani? A yi ni byeli a yi ni byeli ni ta ri twisisa njhani? Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukusela emasunguleni ku fika emakumu. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha. A ni swi tivi ku ni ta va ni kha ni ndla yini mara a hi hlanganeni.